Helo, enw fi 'di Aled, a mae'r fideo yma amdan sut i wneud vlog. Editio Can you be quiet, please? Anyway, mae 'na dau peth sy'n bwysig pan dach chi'n neud vlog. Y peth gyntaf ydy'r person yn y vlog. Os mae 'na vlog sy'n llwyddiannus, mae hynna achos mae'r person yn y vlog yn rhywun tisio gwachad. Ti'n byw yn ganol le'n byd? No problem. Ond ydy bywyd fi ddim yn exciting? Jo much. Ti fo job reit boring? No problem. Yr ail pwynt ydy, os ti'n gallu neud rhywbeth reit boring, reit mundane yn exciting, you're on to a winner. A dwi eisiau prwfio'r pwynt yna iawn. So, dwi yn studio fy hun ar y funud yn gweithio. A dwi efo tasg dwi wedi bod yn avoidio ers wsnosa. A dwi am neud o rwan. Da ni o dan desg ar y funud. Yndi, mae'n bler. A be 'di'r problem? So basically, be sy'n digwydd ydy, dwi'n eista yma iawn. A wedyn, dechrau cicio fo fel hyn. Wedyn mae'r internet mynd off. So, yn amser ffixio fo wan iawn, achos dwi wedi gael llawn bol. Gol yma'n really harsh. Ti'm yn gorfod fatha neidio allan o airplane. Ti'm yn gorfod byw mewn dinas anfarth. Dydy bywyd chdi ddim yn gorfod bod fatha'r peth gora erioed i chdi wneud vlog sydd yn dda. So pam ddim wneud fideo amdan rhywbeth infernal o boring, dangos hefo bach o enthusiasm, skills editio reit dda, a lot o goffi, dangos da ni'n gallu wneud vlog really dda. Wel, mae trio anyway. So, just idea dda, connection i'r internet, a rhyw fath o gamera i wneud fideo dda. Let's see how this one goes, yeah? No ni ddechrau fory. Let's go! Mae'r drill di marw a mae'n cymryd tua 10 awr i chargio, dwi'n meddwl. So, na'n ôl fory, yeah? Good progress, though. Okay, so. Dyna oll dwi'n gallu neud, really. So, neu weld chdi fory, yeah? Back at it. A da ni di chargio. Cyn barod, boys. Rita, so i connectio'r ddau, da ni angan hein. Oh yeah. Oops. Sake. Ah, it doesn't fit. Never mind, back to square one.
Ta. Dwi wedi neud o. Ish. Dwi wedi beth yn bod yn person sydd wedi bod yn un dda am fatha bildio pethau. Wel, heblaw am pethau IKEA, ond sa mwnci yn gallu neud hynna. Os mae yna bit o'r prosiect yma sydd am ffeilio, y bit nesaf ydi o. Basically, dwi'n gorfod drilio hwn yn erbyn o wal. So ni'n gallu googlio fo, ond ydw i am wneud hynna? Na do. Stick it to the wall and hope for the best, basically, yeah. Yeah. Let's go for it. Os mae'r rheolwr adeilad yma'n gwylio rwan iawn, dwi mor sori am beth dwi am wneud i'r wal ma. Hold on, I will show you the details because it's laughable, but... Oh, I'm so proud of it. Looks good. It's such a piece of shit. So, mae di bod yn ychydig o diwrnodau wan ers i mi wneud y whole... A mae'n gweithio. Fatha, dwi wedi bod i fewn. Dwi'n eistedd lawr. Mae yna lle. I'r hen traed. Mae'n actually'n wych. Sbio'r lle mae i gyd. Oh yeah. Job done. So, os da chi di enjoyo'r fideo yma, a da chi efo diddordeb mewn wneud vlog, swn i wrth fy modd yn cael gweld beth da chi'n neud. Fel dwi newydd dangos, da chi'n gorfod wneud dim byd spectacular, eitha bod rhywbeth fel bildio shelf i box Wi-Fi chdi. Who knows? Yeah.